Już chciał zrobić. Ale spójrzmy się, że nie mam smaku. Siak? Siak? No zrób zdjęcie. No ja filmuję, rób. Daj mu. Daj. Wyciągniesz ten? Tak. Daj łapkę. Połóż się. Połóż się. Nie. Tak to nie. Tak to nie. Siad. Połóż się. Siad. Połóż się. Bliżej niego. Siad. Połóż się. Połóż się. Połóż się. No. Jej!